Hallelujah. O Pathen chungnungpen kahin vahchoi e. Mipi ho ajing thei chan dingkhom tauhite. bou. Tua la sah jong ngai thei poi. Amasapen in hitabang phat phat a eipeh uva, hinkho damna jong eipeh uva, tuni lha phat chan a eihin pui galkai pau Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Tale tuni lha phat na ihung kikhoppi u lamkai ho jouse ahin, campers kachan khompi ho jouse, chule mipi sah le lhang a kona u le nao, nu le pa ihung kikhop khompi jouse u, kangailutna le kajana chibai kahin bol uve. Tuni lha hi, ako vei channa, ngailut ti bukim lou huhhingna camp, tuni hi 19 November 2025 ahin, ajan ni channa jan kaikhom, aphat hi pung 6 ahin, program khatvei, tuni lha kimanchahna diu khatvei. Conduct ding chu Pa Go keima kahung hitan, Kipatna a vahchoi la eisahpeh diu, Golhanglen a hung hin tin, kipatna taona eineipeh diu, Evangelist Pa Lulun hung hin tin, chujou tengle vahchoi la eisahpeh diu, gospel artist langa kona Golhang Lalcha hin tin, Bible chang eisimpeh diu, Nungah Mary hung hin tin, chujou tengle vahchoi la, gospel artist langa kona Pa Thonglen hung hi kit in tin, chujou tengle Bible chang eisimpeh kit diu, Nungah Nining A hung hin tin, vahchoi la eisahpeh diu, Pa Mangneo hung hi kit in tin, tuni lha a thupi eilahpeh diu chu ahile, Pastor Thangmang ahin, chujou tengle mipin la khat in isah khom diu, kikhenna taona chu Evangelist Mangboi hung hi ding ahi. Tuin kipatna vahchoi la eisahpeh diu, Golhanglen a ama phat kahin pe in, ama kichai kei vel din umlouva, Evangelist Pa Lulun in kipatna taona jong hin manpeh ngal diuvin kahin ti pei pei e. Pakai vahchoina dingin, Thisan a ti la chu sa. Chunga le kipa thu ni sei u te. Ngailutna sang pen a, ei ngailu a. Pa leiset sempa, ka Pathen u Pakai, ka kipah uve. Tuni phat phat. Ngailut, kibukim lou, kei Pakai, ka beipo chan ho. Ani ani chan kei Pakai, ama ni pui lou. Na chate ho Pakai chilai muna nei sukhom ta jing an ha le ya pa ben mi ka thang. Kem pa ho na mancha, thusei ho na mancha, asa ho na mancha, lamkai ho na mancha, Pakai tuni phat phat din cha, kamau na nei pui ti. Na Lhagao Theng na ma nei bom la, nang chu ma pa. Tu chung kem hi o, athona kile lou hi khat beh Pakai Lhagao a Christa hin ati chan pen than ti chan mu thei ati. Na Lhagao Theng na ma hin bok tin tin bok ka tao to ni hi. Nang jing Pathen. O, keima michonse te koma hi, michonpha te koma hung kahi poi, lunghei dinga chonse te koma hung. Chonse na ngailu poi, michonse ho na ngailu hi Pakai, tu chu o, Pakai, tuni han cha. Na thu mun hin lo ding Pakai, speaker pa hung man chan la. Na vahchoi la sa ding ho, ahilou le Pakai, he pa. Na Bible chang hin sim ding ho jouse program a, in chung ho jouse, na man a kam a lei o mang chan in, tu koma ka taopi to ni hi. Seh le poi, seh poi thei tamtah lah a kon nangman nei huhdoh un lang. Mipi toh khang a toh Pakai hepa min chu alkai ko Pakai, kibukim toh hon ta. Ana kol u Pakai nangman panpi nang Pakai, hai ta o, thu kisei ho. Ama dinga hat kingai chau ta Pakai, huhhingna anei thei diu nangman. O, houpi ding tin koma ka taopi jo nahi. Mihem hi toh la sei ba, thum ba lung inte Pakai, cho thum kha le nangman nei ngaidam un lang. Ka thum kha chang kha nu Pakai tuni than. Aja chan phatthei nangman nei bohpi diuvin tin. Hallelujah. Na min thangvah in Pakai Jesu Christa min in koma ka tao nahi. Amen. Vahchoi la ngaitah in sahpeh u Lhanglena ahin, taona lungmon umtah in nampeh u Evangelist Pu chunga Pakai min in kipa thu kahin seiyin. Tuin abanin, Golhang Lalcha vahchoi la sa ding kahin kouvin. Ama kichai chai le, nungah Mary Bible chang sim ding aman ahin jom bei bei kahin hetsah ding ahi. Hello, hello. Nu le pa te ho jouse ngailut, kibukim lou keima hung jao ho, Pathen lhacha ho jouse nabonchauvin salam kahin bol uve. Nei mu lou nau sot tah ding jin natiu jong ja mai thei hi. Pathen kathangvah in, mui khe hijongle, tujan a chilai a Pathen vahchoi thei dinga kouna ihung kinei ahi Evangelist nu Them chunga kipa thu kaphongin, vui sasa tile, kakihop mo sasa hung lhai tho hin. Ajeh chu kapuna in, hitobang keima dinga Pathen kavahchoi thei hi, tujan a neopi le aloi ho jouse atumin salam kahin bol uve. Vangam nikho tengle mitcho albai kalou ding jalen tah Pakai koma i umkhom diu tina hin sang kate. Genthei chaga mitcho albai kalou ding tina. Nungah Mary um lou ham Bible chang sim ding. Ama ni chang pe pe yo. Ephesians bung 6 chang 1, Jacob kai ni Pathen choi. Abanin, tua pahchoi la hin sahpeh u, Gollhang Lalcha hin, Bible chang hin simdoh peh u, nungah Mary chunga Pakai min in pahchoi la hin sei dingin. Tuhin pahchoi la hin sahpeh u, Pa Thonglen hung hin tin, ama ahung kichai tin le, Bible chang hin simpeh u, nungah Nining A in abanin jong peh peh in kahin sah kit e. Hello, hello. Pakai aphai. Aphai jouse. Hallelujah. Pathen in damna eipeuvin, tujan jong itobang jan pha eipeh u jal in, ipu ipau Pu PS Lasem, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve, tuni hon inunnom uve, ivangpha uve, chula chu ibonchan isah diu ve. Hallelujah! Hallelujah! lou e. Eiho jong Pathen hensa vangpha ihiu. Leiset pumpi Pakai gimthe hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai janan gimthe hen, ajeh chu Pakai Pathen aman hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hi kha lam mite chu anunnom ahiuve, abou lou dia. Alhendoh lam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen hensa vangpha ihiu. Eiho jong Pathen hensa vangpha ihiu. Pathen in ibonchauva Pathen bohpi tahen. Kipa umin Pathen in nilhah pha eipeuva, damna mantam tah toh ama vahchoi khom le ama thangin, ama kitilkhou khom thei ding le athangin keiho semdoh thei dinga, Pathen in ibonchauva phat noi phat pha eimusah jeh uvin Pathen thu thangvah in umhen. Tuni nilhah a kahin simdoh nom chu ahile, Psalm number 1 chang 1 a pat chang 6 chan chu kahin sim nom e. Psalm number 1 chang 1 a pat chang 6 chan, achupi, mipha le migilou, chang 1. Migiloute thumop banga chon louva, michonsete lamlhah a jong ding le lou, mi jontai nom ho jong tohkhompi lou, hichu mi nunnom ahi. Chang 2. Hitobang mi hin Pakai dan thu jeng abou, kipana anei jin, Pakai dan thu chu sun le jan in agel gel ji e. Chang 3, ama hi lui panga thingphung kiphut tobang in, aphat phat cha hung ga ji thingphung tobang ahi. Hitobang thingphung hi adu jong agop ji pon, hitobang mi jong chu atoh lam lama akhangtou e. Chang 4, migiloute vang chutobang ahipoi, hui lah a changvai kitheh a alhoh mang soh bep ahiuvin ahi. Chang 5, hiche a chu migiloute vang thutanna a lut jou lou diu, midih ho kikhopna a jong chonsete lha thei lou diu ahi. Chang 6, ijeh inem itile Pakai in midih ho lamlhah ahetpi nan, migiloute lampi vang manthahna lut ding ahibouve. Pathen in athutheng isimna ichan cheh uva ding Pathen in eibohpeh tahen. Vahchoi la in sahpeh upa Thonglen ahin, Bible chang in simdoh peh u nungah ni hin sunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei kit in. Tuhin abanin ministry langa kona secretary pu Evangelist Jonah ama phat chomcha in phat thei peh e. Chutah le, Pu Lamlalcha chu lamkai ho langa kona deisah ahi jeh in la khat eisahpeh kit diuvin, kigong san in peh kit le ti chu kahin ti ahi. Kipa umin, phat phatah a eipeh upa Pathen thangvahna vel in pe kit utin. Hallelujah. Amen. Campers ho, hallelujah. Amen. Ya, to, hangin hi pe. Tua hi, nom nasah nau chu na. Nom isa thei mama uvin, thungai jong nalung u alut e, ti hi keihon jong kamu uvin, nachung cheh uva amasapen in kipa thu kahin sei e. Chule het diu neocha cha aum jeh a chu kahung ding ahin. House hi nia kihom khat ahin na, tu chunga hi amasa chu tampi pi a ihom le judge bol ahin, makpi ahin, tu chunga hi nia kihom khat ahi, pasal lang group khat, numei lang group khat, house khat nen house ni bou. Chua hi koi lang mark tam jo ham. Koilang hi discipline hoi ham, koilang thungai, ahilou le koilang hi umchan pha, thu aman ham ti hi keiho hin ma kavet vet jing u ta chu. Anung langa kona co-founder nu toh nan vet vet jing u na. Thu ngaina vang, hoitah tah touna vang keiho chu hung kive ve jing u. Tuchan hin thungai ho nalung u alut thei ve jingin, nachung uva kipa thu kahin sei e. Nom nasah tau chu na. Chukit le thu hoitah tah nangai uvin, bu jong tampi tah tah nane uvin, nadu thei lheh jing uve ti jong hi akija in kahin mu uvin ahile, kipa um in na, nalung u lheh nam, an bu le me ho tui nam? Cha ho le nadon ji nauvam? Ivang kha mong mong uve na. Aminsa, abeisa hung kitol lut lut jing aphat cha cha. Tia chu, idang u cha phat le, cha ho neh thei ho idon ji uva, class ijao kit uva, aban le bu le me phat cha cha, tui tah tah in honpi uva, mess lang hon na. Usher hon jong, hoitah in iboipi uvin, dop thei thei adop uva, kai thei thei akai ho hi, ivangphat nau lenpen ahi. Achu lungmong tah le thanom tah a, Pathen thu jong ngai diu, program ho jong nom tah, thanom tah a kikhop diu, pan ilah diu ahi ti chu, avel a ikihetsah u hintin. Nilhah nina ihung lhun u le, ihung sadoh gu tauvin na. Talent ho jong aban ban hung pot gu in. Speaker pa jong alungdong liu ahitai. Ibol theina ho vet le, ija jing e. Lasa ho jong, o, ngai thei mama jing ahi. Tah le bol theina adang dang hung kipudoh nailou ahi. Ipi pi le ipi thah masat u ngai ahi a chu na. Jongle Pathen vahchoi le sah ho hi mi tampi jong ngainom in, kipa um lheh jingin. Chule, tuni lha pan dang in bolpi pau jong hi khomu lou ahi. Tahsa mit a khomu talou pa Gogo jong hi, Gogo. Hijongle, apat tak bolna chu akhomu hon kipha kit lou ahi na. Athip dan chu, musician hon khomu khat cha umlou ahi. An ban meh sit sit lou le kilom chu ameh lou ivet na na, lim atahsa phat thei thei toh. A music an bol kitoh chan an ha kit. Chulanga, tu chunga Sanglhum pa, Neopin pa hi ilo ding hon kalung akham thim in. Ama hi kila phat ni pi da, eu, cheng jing hen. Noi langa nei mu thei jin ama. Ama hi nom asa kit chu na. Ko het lou, thei tui khat na kichoi choi jing in. Mary in jong Bible chang in simpi uvin, athem mama jing in na. U Ning jong sangtah khat in simpi uvin, athem thei uvin. Amaho jouse i kipapi na jal uvin khatvei khut ha beng in na beng uvin. Chulanga lasa pat a khut beng ho hi kikap doh thei nang kimu thei le thanom dan. Akhut thi beng doh dih dih leuva bang jong um kit hen lai gol ho. Ipi jeh a tisa na keu ham kiti. Khut a beh beh na tiu sa doh hen a. Jacket ngai lou dan hen na. Aphai. Kipa thu kan sei tin. Chule, adeh in. Campers hilou, nu le pa te, sopi u le nao ho, i hung kikhop piu jong tampi aumin. Amaho jouse chunga jong kipa thu kan sei in, amaho jal jong Pathen i thangvah uve. Thanom tah a koi hijongle nilhah program pa hi Pathen thua i kimanchah khom thei u ahi ti chu hetsahna kan nei kit in tin, thanom tah in kigot jing diuvin kan tem kit in. Chule adeh in gospel artist ho jong hin, tahsa tibukim lou ho, ngailu uvin eikhohsah mama uvin, tun lha jong hi mi jan ham khat hung hiu le kilom in, hijongle phat akibichim jeh a chu, mi ni bou hi phat i kon. Eiho lai chang jou kit in asat dan ahi, min mun langa kikou doh lel kei a. Na kipah nauva? Gollhang Lalcha hin, Pa Thonglen ahin, Pathen vahchoi lai ho ngailutna jal a ngaitah in hung sahpi uva Pathen ahung thangvah u chu. Achung khat a Pakai min in kipa thu isei uvin, amani jong Pathen in phatthei boh hen. Nge. Hichu hetsah dinga lom, hichea ma akive, keiho jong ihet diu kadei hi ahi. Aitah tah pan ilah diu deisahna le, hichan pan ilah nauva kipa thuseina kahin nei hin tin, kei phat hichan chu tante, kakipah e. Kipa umin, Evangelist pa konin ihet diuva lom, tampi seidoh kit tauvin, tuin abanin, Pa Mangneo vahchoina sei ni. Pathen vahchoina dingin kahinkho hi twimei bang bep ti la hin sang e. vahchoina ngaitah eisah peh u Pa Mangneo chunga jong Pakai min kipa thu kahin sei kit in. Tuin jou a hetsahna kahin nei banga, Golhang Lalcha in vahchoi la hin sahpeh kit uvin tin. Ama hung kichai chai le, kei vel ding um louva, tun ha a speaker ding, Pastor Thangmang in Pathen phatthei boh chan puma, phatthei tamtah hin kin pai pai ding kahin hetsah peh. Hello, hello. Pathen vahchoi la, O Leng Jesu nang bou nahi, ti la sao te. Leiset mihem ngailutna ka geldoh in, ngailutna na ham tin ka gel e. Tui mei chomcha kilang a nei bang ve ahi. Ka mela na ding bou ana hi. Jesu, nang bou nahi e. Ei ngailut a ka neisun e, kinepna. Lungdon ni a ka kingaina. O ngailutna a thuna e, seipong e ka hin nai se. Lungset boisatna nei tin, in ei bol jing e, ei pui ding, holim ka mu jou poi. I kisit lei, ngailutna ma kipanna nei ve. Lungdonna mela na ding bou ana hi. O Jesu, nang bou nahi e. Ei ngailut a ka neisun e, kinepna. Lungdon ni a ka kingaina. O ngailutna a thuna e, seipong e ka hin nai se. Kipa umin, kum thum ling ding ahi tan, hilai mun hi masangin a kum khat seh le hin, iva lhachanu in ngailut te bukim lou ho dinga hi Pathen thu a kichoihanna nebol jing pen chu ahi. Ahin, vannoi het ni hipon. Hinla kidang tah a 2003 May a gal in nei u le, Pakai in hilai mun hi angailut nam le te toh kihou na mun a ihung lhenpi jeh uvin, tu hin hilai mun a program kigo, ken kigo pa hi vannoi het na hi ta, Pathen thangvahna um in ahi. Chule tunia ngailut te bukim lou ho Pathen thu a kichoihanna mun a hilai mun a eilhahpi u, alhacha pang ho, chule mun tin gam tin a, vannoi mun tin a, nam chenpi, houbung chenpi ho, online a pang ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kahin salam u ahi. Hiche ngailut te bukim lou akiman seh le kalunga hung kilang lang chu khat hi ipi ham tile, inam sunga phat masang kana sei kha ahi. Inam sunga hin revival program camp imang ji, youth camp, nute camp, pate camp ibol ji. Le chu la ajao thei lou, pang thei lou chu koi ho ham tile, officer ho, ahilou le haosa ho hi, mi lham la chu mo pan thei lou ahi. Hichu pan dinga chat chu mi bol kit uvin. Milun camp kiti khat um chu na. Milun camp ibol ji. Hiche milun camp a chu koi pang ham tile, haosa ho le officer ho pang a, nga bol a jong pang talou, minu mipa, mi lham ho pang talou. Vachut anga milun camp ahi vanga chu camp director pan, hiche camper ho, haosa, officer ho chu ding tang le ding u, tou tang le tou u e. Kaga gel ji teng chu VIP camp e. Ahivang tuna ngailut te bukim lou camp vang chu VIP camp mai ahi. VVIP na. Very, very important persons. Ahi a chu. Hiche va la lamkai teni, papa le ni nei in. Ama iboncha ding u te te le, ding lou. No, asia ding ding ho ding lou. No te le kihung lou. Ahile, Pu PS bang chu, nam sunga dinga jati dong ta hi. Ahung te le bodyguard ni ma khola hung kita chu. Keiho vang chu, pulpit toh ka bodyguard kanei jiu chu na. Che ka nai le, ka gel ji ti ngai le. Man dang dang ka gel tu. Tuni bang chu hilanga ka bu ni ting sesa chu nao pion ni vei thum ka hi pu chu na. Ja chu cha sa leng pa kita ma ka ga su ni chu. Chu ka ga gel lai le. Loupi ka sa e. Alangpi a hi, eiho hi, tunia ngailut te bukim lou iti vang va hi, ngailut um lou te bukim lou eiho. Society sune, society subo, mi kila. Mi gundum le ka lha le mi ning kya. Ti society chu hi. Ahila, hitabang society hi, ichan kham hi. Tuja na hi ba si ti sa lam. Ti hi. Tuna chu pi da ba ka de chu, tuna Pathen thusei hon, lhagao mi hon, athusei la, sung pi na kisei ti pi ham tile, chan chunga lungngai ni. Amen. Te. Ahivang tuna kin kasei u thupi chu ahile, chan chunga lung-oi kiti hi Pathen lunglhaina ahipoi. Ti hi thupi a man ni kati e. Chan chunga lung-oi kiti Pathen lunglhaina ahipoi. Ti hi ahin, hichun la bol, la sa khan, Pathen ite lamdan chu, ikim a lunglhai tina ahi chu na. Chu study ka bol kit a, hichu Pathen kipana mu hi kit. Hiche ipi thu ham ti chu, tujan gel khom te. Hichun, phat masa kana sei kha in, ichan chunga ilunglhaina ham jong kana sei kha in. Na tujan ma ti hi jui kit tapon. Chan chunga lunglhai jong chu Pathen lunglhai kit poi ti hi, isei be ni kati na nai le. Dai bung khat chun, bung WhatsApp group khat a ka nai le. GMFDI a boinau khu ipi ham tile, GMFDI full form khu hetlou jeh a nampi ding boi lou ve. Ti kana sei chu. Hiche ipi ham tile, Gospel Ministry for Disability India na. Hiche a long form kahet lou jeh uva, amaho kona kibol lou ding abol jeh uva, dampi sukui uve. Study kabol a hile, ama hi Bible thim khat ati pa hi. Kaga vetna hile, asei pa joh hi hiche long form helou chu. Gospel Ministry for Disability India koi lou tante. Hiche lai full form kahet lou e. Ahi chu ipi ham itile Gospel Ministry for Disability kiti chu, lhagao va tibukim lou ho na, putna ministry tina ahi chu. Achutile every church, houbung jouse hi a mission, i mission u le, itoh diu chu Gospel Ministry for Disability ahi. Lhagao va tibukim lou ho. Tahsa tibukim lou ho. Bojan netpi na kiti chu Pathen chate ho mumo nai. Asei pa chu kihet lou. Hijeh chun tunia hibang kipulut lut ho hi koima na ham tile, tua asei pa hon ahet lou jeh uva chu, amaho kama che ding pa chu lhagao hung hi chu. Na, houbung tamtah in Gospel Ministry for Disability het lou jeh uva hi, tam lai chun, houbung natong in, nam natong in, amacha le. Ai, nam sung uva houbung lamkai tamtah aden. Chea upa ho Khothong, ucha tampa ho sa pu, la le sim chu, abon kachen pa pu. Talhang phang kem kichung choi phai mit le la le ti chu. Apat le ding. Talhang phang kem kichung choi. Kem sa ta, bang a kidoh sa ke koi ba. Han kisa le ke na lai. Ta de pu ne. Hiche tabang a hi, tu inam ga lai tah uva, masanga tibukim lou ho, migol bang lou ho, kivahna mun, Pathen in ivil nau man ahung nei a. Hichan a Pathen loupi tah, naitopi tah, kimu gei gei bang, kikhasang gei gei bang, in kisei te, kisei sei te te, kini u chu na. Hiche kaga ve nai le chin, na, ana le le. Ahile, isei bang tujan hi, tuchung camp hi, ngailut tibukim lou ho camp hi. Eipao kisei le. Ai, English a chu disability. Hilai Ministry for Disability India, Ministry, Disability kiti le. Hiche kam disability kiti chu, imacha bol thei lou tina ahi. Ai, tulai hi, amin chu masa tave chu, asa ve chu, hichu ko mai chi se ve. Ahile chu kaga gel a hile, tuna hi disability hi bang. Achat mo, abol mo hi bang. Tujan, kidang tah chun competition aum in. Lasa competition na. Judge bol ko hi team kit de, i si de ve. Judge chu pate ni mi ni ja de, gollhang mi ni ja de, khet kit na. Gospel artist la, vannoi het te nam sung a het, gollhang Chalcha Haokip, Pa Thonglen Haokip ahi, amani lasa. Ho la kitham loi ta. Abana chun, papi khat, pate khat le gollhang khat jao kit in. Lina le Mangneo na, Pa Mangneo. Na an sa kit in. Le tuna hi chu la ai koi o team to kan la. Khen ta ka ti na. Hi lasa mi ho ti ho la hi koi na la no pi na ba. Ja chu ken koi ma ka dong ko judge ka bol le. Judge ka bol a hile. Gollhang Lina chu number one ka la se. Ani na chu Pa Mangneo. Ani na ai. Pa Thonglen le gollhang Lalcha chu athumna pa chu kibang chen in ka pi. Hichu chu e. Inu nu le miu ta ko poi. Ai la ka se nu di tang ten. Ao chu kikhel a. Kikhel lou nge kibang chen na. Kikhel lou bai. Achu le tunia hi eiho ngailut tibukim lou ti ho hi. Disable ma cha bol thei lou hi ba. Ahipoi. Kati nom. Che bang lai tah chun tunia hi ka gel a hile. Hiche ngailut tibukim lou ho hi ipi hi bang. Hijeh chun Paul in Timothy lekha ana tepna chun hitin asei e. Second Timothy bung 2 chang 20 a hin. In lentah sunga khun sana le dangka bel jeh aumpon, thingbel le leibel ho jong aume. Amaho chu abang sahlut dol aumin, abang chu sahlut lou dol aume. Caesar thil cheh cheh a kona kitin sodoh mi chu sahlut dol tah, akisuthengsa Pakai dinga tong thei, thilpha bol dinga kigotsa thei ahitai. Khangdong lai lunggul chengse a konin jamin, lungthim sela Pakai mina pan, min pan ho chutoh, adih tahsan ngailut chule chamna hol jon. Pathen a chu theng Pathen boh pi pan na. Amen. Chulai tah chu, Timothy chu, gollhang Timothy hi pastor khangdong, gollhang. Akhangdong, ajou le lou lai tah a kiute, lai houbung tah cha pang, houbung lam kha pang. Cha pha sa hi Pathen tua hi tin. Ya ta ma tu ke ka hi, ati pam te le. Tua jong hi in nom building hoi ka nai le. In khu pha le chan bia jong um jong, decoration ja ja ni ta. Abang khu asang asang man loi, aja aja man loi, um chi e. Ahile kin ka, miau thei tau te le sana ke se to um ding e. Hia chu va na si chu, in sung na decoration a kikoi ho chu, abang sana um in tin sana, abang na sana ahipoi, sana um in tin, cha cha kisim in tin, thing a kisim ho um in tin, leibel kisim ho um soh kei ding ahi. Hia chu asah lut dan kibang poi. Leibel ho kisah lut dan le, thing a kisim bel ho kisah lut dan le, sana kisim ho kisah lut dan kibang poi ti chu na. Thing le leibel a kisim ho chu kei jong lou chu. Ahivang sana kisim pa vang chu phat kei cha kisujor ding a, kilim bot ani te ei pi le chu na. Hiche tobang a chu Pakai dinga sat ho chu koi hi vang. Lasa them them ho, ahan han ho, aching ching ho, mi hausa ho, ahoi mi ahoi ho ati poi na. Kita lou chu Pakai dinga kisutheng sa ho te chu Pathen thangvah na. Achuti le Pakai dinga kisutheng sa ho, kitia kisutheng ho tia le chu. Ilanga i hung kikhopi ho sa, i ho kinai lou chu. Na, ti ngailut le bukim lou ho chu, Christa a kisutheng lou chu nai lou. Ga gel lai le. Ya. Ti bukim lou hinkho hi, ila nai le, anu, abai. Tua, tuna ti bukim lou ho la hung poi ve nai le. Kimkhat chu apina pana, mi chu alba ahin pu nai hinte. Kimkhat chu adunga agu lhan ti. Kimkhat chu ahin nung hinte. Kei ga kisei leng kei hi kum 55, kum 2 kum 5 ka phah na hi, 2019 na accident ka hin, ka pan ti bukim lou ka he. Ya chu, ahile ka hinkho kei khat sanga tamjo man chu, ti bukim sa la no na sa na ka he ya, hinkho ka man a, akeh lang sa, gei ja ma hi, ti bukim lou ka man e. Ahivanga, anat dan ahah dan chu. Ti bukim lou hinkho chu ka da poi ahivanga. Amasa hi vai kei chu ti bukim lou ahi ka ni pan ji. Pat ka ni la ji. Ahinla. Ti bukim lou tah beh ka hung hi a, ka hung i hung kipu to chu nom lou beh. Nom lou beh. Hiche tobanga chu Hichu ho, ahinkho kim a ti bukim lou ho pat aha ahile. Apina pana leiset bukim lou mu kha lou. Na. Mihem ti ho na ja kha lou. Apina pana lam jong ti cha ka ha ti di ta. Ka ke la thil pai lou be. Ahinla ka nung ke lai le. Tunin, ngailut ti bukim lou ka chan khompi ho hi, khat khat na kidong hen lang le, mi chon ko na mu nom am, chan le, ka mu nom e ti lou. Alba ho lam na jo nom am, te le ka lam ka jo nom e ti lou. Ala, lhagao hi ko ka nung ve nai le. Ka hinkho ka kom le chun ka ga ve chai le, TV dunga ga ka nai le, Eloi pa ho pan da da mo ka ga ka ji ti le. Dam la ke lai ma dang ka pan ni, kin kom jo om ji le. Ai ba lhagao hinkho ka nung ve nai le. Ka ti bukim lou hi ka ni na dam jo e. Ai, chu pi da ka lhen jo ham chai le. Ka ti bukim lou la ti si tam ta ka bol ka ti na hi poi. Ka chama lam ka jo na, ai le vai le. Ka lungthim a mi thil si thil ma bol tam ta mai le. Tun Pathen u si hi chu am ta poi. Pathen u in na phatna vang hi ka to vang i ma cha poi poi. Na, ka mo to vang ka vai vang in Pathen u in na phatna ding to le tam tam na ye. Amen. Iji ka mun Pathen ka tam e. Ye chun ka ve nai le. Tu ya na, ichan chunga lunglhai kiti hi Pathen lunglhaina ahipoi. Kitoh kasei ma nom chu ipi ham tile. Pakai Jesu Christa le ani len tai kipana Toupa. Alang sap le, alang sap le, achal chal in. Abana Matthew sung a hui jui a ahile, Matthew bung 21 ahin. Jerusalem a loupi tah na lut ne, Palm Sunday na mang e. Hiche ni ahin khu achai le lang ahi ta, Japan a hi thu a thusei dang kikhel tai. Hiva pat a Japan le kit ahile, Pharisee ho akimai tu si. Pharisee ho hougut tah tah a um a sunga ahom sai pa chu aphoi. Abana 13 lang ahin kit ahile, ipi ham tia ahile, golvah thu ding sei tan. Pakai Jesun mi khat golvah abol a, akikou hong lou phat na, lhacha ho sol a, damhul a daipa mi kou nouvin tia akousah a, mi tamtah kikhop ma. Hiva chu ama hung vah le le a, alah a, mi khat chu mopi golvah a kipan lou pai. Hichu kajol, nang ipi dinga golvah a nakipan lou ham, ati e. Ahile kaga gel a Pakai Jesu chun, o kadei, adang ho la kikou jeh a hung ahin, invite kibol jeh a hung ahin, nang chu kou kikou kha lou ahi banga, nang apet pet nang kikou jeh a hung nahi, kipa um tama ti ding doh ahi. Amavang Pakai lunglhai pon, hichun kajol hi, mopi golvah a kipan soh kei a nang ipi dinga kipan lou nahi. Tia ama chu akaidoh a polam u thim lah a kapai bang pai. Kai bang sim te. Hiche ipi dinga sem te hinkho chu chen lai phat na chu, leiset a dalhah ding hin, adalhah tahsan chaten, Pathen thu akihou ding dan chu, ahin seipi ta chu na. Hung chal, hung chal a abana, 45 Matthew 25 sunga hi, ipi thu sei tam tile, nungah som thu le man chu. Nungah som thu le man patna, bung 25, chang 1 na pat a 13 tokah khu nungah som thu le asei ta chu. Hiche tam tile Jesu Christa hung kit teitei ding hi. Adalhah tahsan chate ho phacha lhagao a kisung dima kigotsa um jing ding ahi. Ahi a hiche tekah na chu nungah som chu mopui golvah na, mou lang moupa hung ding ngah a, angah cheh uva hi. Abon a mel ho kibang chet, akigot dan kibang chet, ahivang a asunga, putu thao mi sunga thao chu apuat kit talou chu. Ahile jan kim lai ta, hei, moupa hung tai, tia kisap ma chu, nungah nga ho chu thao tui nei talou, nungah nga ho chu thao tui nei diuva, kipah thanom tah lheh mai na. Hiche tobang a Jesu Christa ama tai, hung kit ding ahi, tahsan chate hung kit ding jing ahi lang, na lhagao hi polam mi pen in Pathen nei hou in, sumdam na hinkho, na lhagao hinkho chu, gotsa um nang na lhagao thao tui chu kisun ding u tina, thu liam te da. Abana ti kit ahile, talent, lhacha thum thu liam asei kit tan. Neo te khat hi, Kolgam cha ta ti ding ahi ta. Ati ding korin, alhacha ho, asoh ho mi te ba korin. Atahsan pen mi te ba korin a. Khat chu, talent nga apia, khat chu ni apia, khat chu khat ape chu na. Khat chu nga ape, khat chu ni ape, khat chu khat ape chu. Abatna le hiche pan nga kipe jong le dei kha chu dinte. Hiche pa ni kipe le dei kha chu dinte. Hiche pa khat kipe le along le alo ba nga chu chu de. Ahop pia chi ahi ta. Ama nang la chu te ni tabang na ni tong te ni de ho. Ka thil hop pi ti de lo di bang ti se. Eva talent kiti hi te ka lai pon. Study kibol a ahile thil te na self phala tabang ahi chu. Ya, jimi khat talent nga, talent ni, talent khat kipa khu, sana ham kihe lou, khat chu KG nga pi, khat chu KG ni, khat chu KG khat pi ti le tabang. Abe kha ti ya. Ahung phat na cha ka kou sa le. Ke phalam ta ahung ji tau chu. Nga sang pa chun ka pu nangin nga neipe in, ka bol thei sun sun ka bol in, nga ma ka bi ka ni chu he pu ta kipa ta pi ta chu. Ni sang pa ita ma chu pi ta chu. Ya chu Pakai pan pe sam te so pha ta bol sa le. Pom sa kita di tam ta chu na kingan si di kai. Hong in na Pakai pa kipa na hong ta ni ti chu na. Pathen ta ba. Ahile, tuda khat sang pa chu ading chan dan na chu, achan chunga lung-oi sel. Na. Achan chunga khat sang pa lung-oi sel. Keini ni piu pu ti lou, tum nga ni pu ti lou chu. Lunglhai sel a kikoi to, chu lunglhai sel a Pakai pa ma ngai. Ya cha Pakai pa hung a pha nai, ama lung ti a kam ta le ta chu na. Ahi cha ma ku tu sa be ta chu. Ya cha hung ta se pa cha ka dol be ta a sei. A kigong sa ya. Ya le khat pa chan don pa ta le ma hung kim cha ta chu. Ka pu na. Acha chu ka lung-oi sel pa chu ka sei. Ka pu na hi Amuna jong umsah thei, amuna jong lamang thei nahi jeh chun kakichai. Hijeh chun nathilpeh mama hi phatah a kasem tou chatna. Hiche mama chu kahin choi hi kapu ve, tin nanga choi nalai ti chu. Akitah dan chu kati na. Ama lunglhai sem. Hichun chu kahin pe u te lou ve, acha chu kahin lou pai se la hiche mama chu ahung pi e. Ahin ahung pi na hi Pakai, ahin mun pouve. Ve kahin jong la chu teni chin tum jong kakipah tah tile kinom e. Lunglhai nai sai lou ve. Alunghan dan dan chu, o sa, suhthase chu la. O suhthase. Navei kah nom lou jongle, bank a nakoipi lai tam chu chu tulai pa ve le. Kei chu kasong chu napung te ding, kei napung toh kilah tah tah ding. Ipi dinga le nakoi tum ham ti chu. Tunia tahsan chate ho ibonchauva hi, hiche Pathen in, hiche talent chu eipeh uve. Na, talent chu eipeh chu ahi, nang ijat nachan ham, kei ijat kachan ham. Ichan pa di vei kan lah ham. Ale hiche vei kan ding kisei lah ahin. Tibukim lou ho koma talent vei kan ding kisei thu hi, asei pa hi mi ngol kahi tadem. Na. Hiche tibukim lou ho, amit jo elbai, lam jo thei lou ho, hiche iti vei kan diu ham. Tulai pa ding impossible e. Ahivang tuna Pakai vang vei kan ding ahi ve. Hijeh chun tu jo khat le. Kei vang katibukim lou vang, kakeng la khat, elbai vangin, kamit achot vang, Pakai kalunglhai nai, tin, ipa chu lunglhai hi, Pathen lunglhai poi. Pathen vei kan dan ipi e. Pathen in kakeng la khat, kum 50 le kum 3 kum 4 kalhin la, kakeng la khat, elbai hi Pathen in vei kan dan ipi nai. Amen. Vei kan dan ipi e. Namit a pat na, namit chot, na elbai, na khojah lou, na thilbol thei lou, na thong lou si chu Pathen in vei kan dan ipi e mo te. Iti vei kan ti ham, hoiya iti ti ham. Tun kipa um ta cha vei kan la jao sa ti ka ti kan tai le. Tunia, gollhang lina hin, pa ma ne ho hin, bol thei sun sun a. La sa va chu, atibukim se lou ti kipa sa lou chu la. Pathen thangvah na. Ahile, kei jong tu kasei ti poi, ti mi jong le. Tibukim sa pao hi sa kei jong chun, Pathen thu kakisei jin, tibukim ho sei ti ti kisei a Pathen thangvah u te. Ahile, thusei thei lou, lasa thei lou ho chu iti vei kan ba, lam jot thei lou, iti talent chu iti vei kan diu ham. Hia chu, tunia Pakai ipi nau ipi ham tai le. Itibukim lou vanga, vela insung i genthei hahsa te hi, tam poi. Insung a bol se nei tu diu bai. Igel banga tilung thei lou. Igel banga thil kibol pi thei lou. Ale, apao thei hi chun, thu khet le kisei thei chu, apao thei lou chu thu kisei thei lou. Bol se le tam tai tu nalai diu bai. Hahsa le tam tai tu nalai diu bai. Ahivang Pakai chu hiva lunglhai ding ti chu asei pon ahi. Lunglhai chu kithem tu diu bai, lunglhai a chu kichai nai lou nai bai. Hiche cha, hiche va, ibol ve diu chu ipi ham tai. Ito muna, ilup muna, taona. Na. Ipa Pathen thangvah ding. Inu ipa insung mite dinga taona manpi jing ding. Missionary ho ding, Pakai la cha ho ding. Ito muna, Pakai Christa hina neilou ho dinga, Pathen cha taona kiman ding. Amasapen a kei hi Christa hina nei kahi na ti kihet thei masang nai. Hia chu, ajouvin, ngen ti ha, General Vidya Sagar Japan thuphon nei in, Lhagao a pengthah thu sei in. Kum seh la hin, hiche revival camp, Lhagao a kisuhna camp, pengthah thu kisei jing ahin. Hia chu kum seh la pengthah thah jeng ding tina ahipoi. Christa hina nei tamtah te la hi, check i kibol bol jeng chu na. Doctor hon mi khat chu, aphat phat a check up bol jeng a, ama hi natna sunga pi kha, check up bol bol jeng ma va hi. Tuna Pathen i ngailut dan dan hi ka na loupi dan hi. Kicheh ding masanga hi, pastor hon ipi thu sei lou le, Pathen a kona kamchang la kha pouve. Amen. Ai la ba, ba dam ta khat chu, tu chu i nam boi lai tah uva, eiho mun, eiho tulpi, eiho houbung tiu te. Lai Pathen houpi, eiho man ma. Nampi chu tamtah asei a. Hichung chun amit chu albai ngailut tibukim lou jouse, kei dinga pachat ahi ti chu. Pathen thangvah na. Na. Pahtah nei kiti chu, tua hi hoi society chu den hi ve, subuh hi ve. Ti bukim lou. Tua chu khum sisi boi u bai. Tua hi mai kha doctor pai boi u bai. Ya chu ti bukim lou phat nai tam na bai. Ya chu ti bukim lou hi society sune subu sunu mo hi ve. Ala Pathen lhagao min a vang chu, eiho joh hi society, kichai boi Pathen hi jam boi joh boi. Lhagao vantil te sanga loupi joh a, ama jeh mai ding, pahcha bai ke boi. Leiset hinkho a eiho society sune na ven, lhagao hinkho hi, ti bukim lou ho hin, society lhagao ho, lhagao hinkho chu, ajep boi. Amen. Pathen thangvah um tah chu, hichan geiya Pathen i ngailut u ham? Tuna i neh don ham hi? Leiset a hi kasei bangin, ti bukim lou ho hi, ati bukim ho kat dinga hi, ning kitel, ning khelum ta hi. Ala Pathen dinga angai achate na, pahcha kijem pahcha tama eimu pai. Tu chang ama kamchang tah a eipon doh piu hin. Ngailut ti bukim lou ho hi Pathen a kamin man tam in, tu chang kimu chin Pathen thangvah um e. Ahile, akidan na khat chu tai le, masanga chu evangelist, sumil thei lou chu evangelist Mavai te nupa hin, evangelist teni ho hin, kol thei bol mo a, eini nei sa ha bang ti pe hi. Ala tu chung vang hi, Pathen ama tah eiho umna mun houbung na kim te, kichom nau te. Nampi dilna nei phat a ichan ga natoh tam tai. Tu chunga hi bong khat i tha tau na. Chule, ya, i kitopi di pi tam te sot i tau chu. Hiche ve nai le, ipi ji ham te le, Pathen in i gel lut nau. Pahcha bang ei gel nau. Pahcha le bang a gel nau, a gel nau Pathen thangvah um e. Hijeh chun hiche tabang Pathen san te hi, ahivang Timothy koma ana sei, insunga property thil le lo ho chu, sana a loi, dangka a loi, thing a loi, leibel a loi um ahi. Hiche la sana kisim ho chu asan kisan ahi. Ati banga chu tunai Pathen asan lai la a chu tuna ngailut ti bukim lou pang hi ve. Pathen thangvah um hen. Hijeh chun Pathen asan lut da koi. Tu chung lhagao toh boina a si pi di kam te le. Kuki nampi hi, nam hi. Vannoi leiset a anam lhagao, lhagao a anam lhagao ta. Asan lut pen a si chu. Ale lhagao a asan lut pen te la chu. Eiho i san lut pen la chu kapang kit e. Kuki nampi, pumpi sanga chu eiho hi, kikhel te ba chu, pahcha le bang a i gel kit e. Pathen thangvah um e. Hitabanga Pathen in asan lut gel ti bukim lou ho chu, i hinkho uva Pathen loupina kilang boi na. Mi kimkhat chu lungdam thei louva, ipi dia kaloi kapai lam jona ko tamai koma, kei hibanga hinkho kaman thei lou ham. Hiche pi lou chu la si ba, Pakai ka hinkho ipi ti ta. Ka khangdong lai ta ka hiti, ka hol ka pa ti ka pa ta kila si lai chu. Ahivang tunia, ipi ham, tu chunga, kha cha sei lou mai tin tin, Fanny Jane Crosby, kiti nu mitcho a pina pana mitcho nu chun. La 7800 la sim doh chu. Khat le pen a pat a khomo lou nu chu, mi hon adoh nauva hi, na pen a pat na khomo louva, na pen hi na kisih am, ka kisih poi. Ba chu kisa poi. Anu koma chu ipi ham tile, he nu, pen kit ding hile, mitcho ka kihet kit ding ti chu. Pathen thangvah na. Ahi chu ham tile, ama le Christa le nei phat na chu, leiset loupina hi amu ding thanom talou ti chu. Hia chu la asim chu la, kin he jing ding, kin he jing ding. Hia, akhut thing, kin ma chu he ding ti chu. Hia chu Jesu Christa loupina, aloi apai, anu apa amu lou ti chu. Ahivang, ka mit ka ha ding le, Jesu Christa ka mu le le ti chu. Ka mu teng le, Jesu Christa hi ipi a ka mi a ti dam, pan mi tin le khon ka ti ka he dam teng le, akhut thing kin ma ka mu le le ti chu. Na, athanop dan chu, Jesu Christa mu nom jeh chu leiset na, amit chu chu khohsah talou pi chu. Pen kit ding jongle, lei loupina ho, leiset set ho musah chu, kimit chu thong thong kit hang lang le, tin lai he kati. Pathen thangvah na. Hijeh chun amit achot vang a chu, Pathen koma Pathen athangvah a taona chu, Pathen talent apeh a, lekha ajih a, hijeh chun la asem a, tuchan geiya ama thema la sah, la sem, thilou lai chu. Tunia hi vang chu kho, ngailut ding bukim lou hi, la sao tin, Pathen vahchoi la sao tin, ina hi poi. Hiche talent nei ho chu Pathen vahchoi la sa sao te. Talent neilou ho chu itohna man ipi bol thei u ham. Achat thei lou pen jong. Ajeh pen chan lou sopi, pita. Hoijening in Bible in sim e na. Lai sa ve. La sa thei lou jong chu Bible sim a jong athei lou pi nai. Bible sim thei lou la ho lai sa poi. Pathen henga, Pathen thangvah tao jing ding. Pathen koma tao thei lou. Thusei thei lou chu aho poi hi chu. Van gam a nominee tauve. Nominee kiti chu khendoh sa tauve. Ei chu ama kona imacha umlou jeh chu Pathen kona imacha umlou tauve. Ama thusei thei a, khoja thei a, Pathen tao thei jeh chun. Ihi mona lui a chu Pathen koma itao va. Pakai kabol thei pi ma chu. Keiho la. Kha, missionary ho ding ham, inu ipa ding ham, ijung mite ding ham a, hatah a tao ngai na. Hiti bol thei ve. Hijeh chun, O Pakai, keima kamitcho la khoh poi, kanao la khoh poi, mo ti ding ahipoi. Imi chu kum in ngan puma, ti cha puma, Pathen bol thei ipi mam, ibolsah thei ipi mam. Pathen a dinga bol thei ipi mam ti chu, ikhel ngai ding, ti chu. Hijeh chun, hiva salu dol kiti chu, adeh bukim ho, amel ho jong ahipoi. Christa dinga kisutheng ho chu, Pakai dinga salu ne ti banga chu, mitcho henga alpa la deh bukim itobang hi puma jong le. Christa toh kikhui jop ma hi puma ding ho chu, Pakai dinga salu nan te ahive. Pathen thangvahna man lang. Hichun tunia hi Pakai, Revelation bung 21 chang bung 12 chang 12 a khu. Ven kang lui noi ding ahi. Mite na toh du lui cha toh man kan pi ding, kan pu le ding chu. Hichu koi sei ham. Pastor ho sei, sei ham, missionary ho sei ham. Thilpha tamtah kabol ho sei ham. Ahi chu ahipoi, ama vang, ama hina thei cha, ama Pathen talent apeh dungjui cha, Pakai oma kingai a, beh a Pathen um ding ko kimo dou chi da chu, kipa um dan ko he. Hichung chona, tuna leiset ti bukim lou um jongle van, van gam lhun tel chi, ti bukim lou kit talou ding ahi. Chun abani kah a kit le van, tunia i kikhop khompi u ahin. Itia hen lang le, hiche pa kha mitcho, hiche nu kha mitcho, ahen pa in ahoi moi ti mai thei ve. Ama vang van Pathen khut hi, pu Jesu Christa hi ven lang le. I jo to ho, khoi cho, hiche pa kha mit cho, hiche pa kha ahen pa, ati kit nalai mai thei. Laka mit pa kasei. Tua jong ka ve ngai le. I houbung sunga ve leu chun. Houin lhung jou lou. Na, lhagao a mitcho, lhagao a elbai tamtah um e. Hichu houin ka ve ti ngai le, mitcho, min ha lou a khoh poi. Min ha a, amo tabang a lhagao mitcho sanga, tahsa mitcho na lhagao min ha pha joi. Tahsa tibukim maseh la, hoilam jon louva gol ti gol kan chu sanga, tibukim louva ama tu, in a um a Pathen toh kivui jop pa a loupi joi. Hijeh chun tuni a u le naote ho, ati bukim hen lang, tu bukim lou jongle aven, athupi pen a Christa toh kiguijom a, hinkho bana, i Pathen i talent eipeh pa hi, beikam hi thupi jo ahi. Hijeh chun tulai mi houthei tamtah jong, achan chunga lung-oi sel a lung-oi ko mang tamtah aume. Mi melhoi tamtah jong, amelhoina lunglhai sel a, aning na mang tamtah akiume. Ahile vai le, mi tha tamtah jong, mi bolthei tamtah jong, aboltheina va lunglhai a, aning na mai ko mang tamtah aume. Hichu kon langa va min chu langa va el pai ve. Tuna Pathen in asei nom chu ipi ham itile, chan chunga lung-oi ding ahipoi, chan chu veikan e. Nang mi houthei nahi, na houthei na lungchung na pai chu veikan in. Ipi ti na veikan na ham, Pathen lungdei thei va bol dan mangin. Amen. Pathen in lamjot thei thusei thei lou pe ahile, na opa chu Pathen loupi pun na mangin. Lamjot thei nahi ahile, na lung na man hi, na man na chon sangin, Pathen dei mun tunin. Pathen lungin na phatah dan, na khut na keng mangin. Hichu veikan e. Ahile chan mo jong le mi cha mo na, alamjot thei lou tu mun a chu Pakai lungin na pai pi mo thei le bang. Taona ngai bol thei pi mo, tu mun a bol thei pi mo. Ji ke lo ni hi. Hijeh chun Pakai tu ya na pa chom chai sin ni biang tai. Pakai ni chan chom a lung-oi ni nei kui pouve. I chan u Pathen talent eipeh pa i veikan ve. Hiche talent chu ipi ham, abang mi houtheina, chihna, lasa themna, thusei themna, apeh ding e, chu chu talent ahi. Akimkhat chu mi chu, biology ipi chu chu talent mama ahi. Hichu, i chan chung cheh uva, iti veikan ding ham chu, Pathen i kidoh uva le Pathen in, hitia na veikan ding ahi, ti hi ding ahi. Hiti chu, hiche dungjuiya, i toh kham kham u chu, kipah tah chu, Jerusalem hoi sunga, mi na asang aja sunga tou chu, meithai pin, anei lou sun suna, paisa dong nai ni an chai a, kum themcha ka se chu, Pakai sun sa anei sun suna pi, ngailu le dim suna pi pha na chu, hiche nu sum tou atam pi na ta ko jing ngai. Hiche te la chu, tunia miching mithem mi houthei tamtah ho sanga, hiva mi chu elba hon, Pakai anga, kipa man toh man tamtah kina toh thei lou ahi bou ve. Hitobang lhagao a thil tena le, chule tahsa thil tena kibang poi. Hijeh chun hitobang ngailutna eipeu Pathen thangvah aume. Chule tuna ngailut ti bukim lou hai, thei da mun chu mo la ho sanga, hibang kikhom ho jouse dinga, eisei lou ding ipi ham tile, tunia tu chunga Pathen lhagao hiva hi kipon, lhagao a kiponpi uva, hung kijahsah hi, koi jeh mi hon atahsan thei lou ham, eiho jeh. Mi chu albai ti bukim lou ho jeh. Ipi a kasei ham. Tuna hilai muna eiho na muna kipon jeh chu, eiho la anem nung pen a kipon ngai chu. Ti bukim lou tua hi, ti bukim lou sei sei ka da chun. Alam jo thei lou va imel hoi sel. Thu isei thei u. Thu isei thei lou va lam ijo thei u. Hichu jouse nui nung pen a hung kipon a. Apao thei lou tabang, pao kiche thei lou tabang, lamjot thei lou tabang, nim nung pen a hung a, eiho sa nim nung pen a vai kijam e. Na, hiche ipi ham tile, eiho jeh e. Eiho standard, eiho gei lou jal a, eiho sa nim nung jal Pathen hung kipon jeh ahi. Eiho u te pi u le nao te ho. Iti hi jeng Pathen chu kibol deh a, kijong deh deh Pathen e. Ipi jeh ham eiho jeh e. Na, hichu Jesu Christa Pathen in, vale chi tin nam tin ngailutna, ahi deh dia, mi chu alpa ho chan kei eiho thei diuva chu, nim nung pen a lam nung kipon e. Pathen thangvah na ngan lang. Hijeh chun tu chan ngailut ti bukim lou ho hi, Pathen in chan ngai ngailut ham ti, phattheina pa chu, i umnau, i kikhop khomnau, aman i nampi mite toh kihonau mana, i ngailut phattheina ti ho sa nim nung pen a hung pa hi. Van Pathen, van leiset sepa Pathen in eingailu uvin, mi chu albai te jong angailut jeh a eiho sa nim nung jong kipon e ti, akimu lou Pathen thangvah aume. Hichu chu le tunia ngailut ti bukim lou. Tuna hi committee tou ding te ti na committee tou kibang na. Committee kitou jou ponte. Kikhom khom ding ti kikhom khom ding ham. Ale tunia eiho kikhom khom dinga ki-ingonpi u. Hiva le chate ho jouse jal a ven Pathen thangvah aume. Hichung chunga kakipana ti sa chi phem tai. Tunia eiho ngai ti bukim lou, ngai ti bukim lou hi ve, hi ve. Ale eiho khat le khat kimusit thei pouve, kingailu thei pouve. Amavang, apina pana, mi chu albai hekha lou. Ti bukim lou hekha lou. Ipu ipa, gul chu lou ve gul ko hepoi tin. Gul chu khalou be, te bukim lou kiti he khalou be ho, eiho ingailut thei pa, ikiloupi ta, na. Tuna Daniel te bila pada tu sai panpi ho hi, khatcha te bukim lou jao lou pai. Te bukim sel sel a, mu chama kiman lou mai ba, kimang thei ba, eiho jal a, eiho mai, eiho koma kiman thei pa. Ichan ga ngailut ta. Tuna hi ba, eiho mo hi, achi nama tamtah um ding hi, ahivanga. Tuna eiho ngailut te bukim lou, mihem society ba da kin am ta jong na. Lhagao min a eimu ba, pahcha banga eimu ba, ei kivop khom thei pa khom, ei kiloupi ta. Amaho jan Pathen thangvah uve. Hichung chun amaho jouse sanga vangpha kisah pa ipi ham tile. Tuna keima tah hi, te bukim lou ho lah khat a kapan thei a, thusei a ka Pathen kathangvah in ahi. Ka hinkho asao joh hi, te bukim ho lah a kana tongin Pathen thu kana seiyin. Ahile tuna ka hinkho le langa Pathen nam lensa, mite lah a, member khat a eisim a, amaho lah a lhacha khat na, nangho lah a lhacha khat na, eikoi a thusei kam jin, Pakai Pathen kathangvah in ahi. Hichun tuna ngailut te bukim lou ho jouse, Pakai in ichan ga eingailut ta, eingailu uve, eingailut jeh uva eiho sesah dinga, tuna te bukim itoh chai an manchah in, eiho jal a man Pathen manchah um ho, mi vang mi hampha ahiuve. Amaho jal Pathen athangvah uve. Eiho jouse jong, leiset a, iloipa bangin lamto thei hen lang, chun mi chu an vai to jong le, van khopi theng lutna, van khopi theng lut teng le, ibonchauva, chibai kipe masapen ding le, te bukim sel sel Pathen anga, chibai kipe masapen ding, kigo cheh u tin, ilhagao hinkho uva kisei thei jing u te. Tia i Pakai Jesu Christa mina, kahin tem nahiuve. Pai ma cham tah tah, tang ma te. Pakai, kakipah talou, Pakai. Iti nei lungset u ham Pakai. Nangin Israel vai, te bukim, te bukim, na hom koi ti hi. Na thua chu kamu mai. Pakai hinla, na kamchang tah a, naseina kajah poi. Tuna kanam kanthei lai tah uva. Neo neo nauva hi Pakai tuna, nangin, lasa la chu nung na manchah a. Ama hi, atohkhompi evangelist ho hi. Hilai mun hi nangman kanampi houpina dan a um ana. Pakai hi chungchon a, nei ngailut chan uva. Mihon te bukim lou tin eimusit jongle nangma. Mitnam in mi alhai tahtah kahiuva. Kapahcha le he nati thei pa hi. Loupi behseh Pakai namin theng kathangvah in ahi. Pakai, tujan in. Te bukim lou kachan khom nauva hin. Insung genthei te tamtah kamu uve Pakai. Ahilou vale lam chom cheh a bolsetna katoh tamtah te hi Pakai. Ahile bolsetna toh jongleu. Hahsatna toh jongleu. Nangma kakoma naum jiu jeh in Pakai namin theng kathangvah in ahi. Pakai nangin nalenggam a neina ngah uva. Nalenggam lhungte natoh bukim sel a. Neina lamtah jeh in Pakai namin theng kathangvah in ahi. Hinla leiset a te bukim lou toh. Lhagao hin khon lhagao hin anei lou toh katoh lou dingin Pakai. Kami chang cheh hi, nanga hin kanei nam ti nangma. Khat cheh neihoupi uva. Chule anei lou ho le, anei thei diuva nangma. Lampi nasempeh ding hi kangtan. Kakipah uve Pakai. Namin jal eingai lai, eisah ho jouse jal Pakai namin theng kathangvah uve. Tunia, keiho jal a, boina tun chom toh a, hahsatna tamtah toh a, hitabang eiboipi ho jouse Pathen namu ding hi kangtan ahi. Thangvah puma, navangbohna thuma, nachanga eimu Jesu Christa min in kangtan ahi. Kipa ume, Pastor pu in phatchompi thei tahtah, kitilkhouna thei tahtah le Pathen thu a man tamtah eiseidohpi jal uvin, achunga Pakai min kipa thu kahin sei. Pathen in ama jong phattheiboh hen, mangcha jong jing tahen. Tuhin, kilhadoh kona hung hitan, mipi la lamkai hon la khat hin lhen uvin tin, ibon uva isah khom diu mipi ading thei chan iboncha mipi ding uvin tin, isah chai chai uleh keima vel tin umlouvin, Evangelist Mangboi in kikhenna taona in manpeh peh peh uhen lang, hichu tunia, tujan phat na, tu phat, kilhadoh nau, kikhen nau hi ding tai. Hello. Hinlai natoh kachai a, tuiso kagalkai teng le. Pathen in ataona. Ka taonau sang jing, ka thu Pathen, ei bupi jing u hing jing, ei ngailu, ka Pau Pathen, he Pa. Nasate ka taonau sangin, ngailu, ti bukim lou, kem tuni, from nikho khat neipui galkai kah jal uvin, namin loupi sang tah ka thangvah uvin ahi. Tuni nilhah jong naphatna jal a, Pakai program kaman nau sunga, na lhachapu jong kidang tah nangman namangcha in, vahchoi lasa ho hi, chule vaihompa, mipite kabonchauva, kihou thumna le taona sang ho haijo le phajo a nangman ka taona nasana, phatah chai thei nei koi tah jal uvin namin loupi sang tah ka thangvah uvin ahi. Chule, Pa tujan, jan kho jong na lhagao theng a khat cheh nei lhonpi kit uva, nei umpi uva. Chule ka Pathen, jing nikho dama kamu kit uva, tuni nikho sanga nom jo le, kipah thanom, nangma loupina mel kamu uva, na loupina kaphonhom Pathen diuvin nakoma ka taovin ahi. Tuna phat ho jouse, apatna patna tua chai chan gei dama neipiu nakoma kipa thu seija, tua phat jousen chaiya, laimun a um den ding ho ahi, chule lama se ding nu le pa unaote ahi. Lamka tuikah boina imacha louva nangman napuja, gari a che ho ahi, kenga che ho ahi, in mun cheh dama lhun thei diuvin ka taovin ahi. Jong nangman neipiu nakoma kipa thu seija, mabana jong nangma puihoina ngaisah kit na, ka Pakai Nazareth, Jesu Christa mina nakoma kahung tao u ahi. Amen. Viewers ho, apatna patna chai kan deu jouse chunga kipa thu kahin sei e. Mangpha uvo.